Loi le pai, u le nao te ho nabonchauvin Pakai Jesu Christa minin chibai kahin bol kit uvin. Pathen lungsetna changa nadam cheh diu katahsan in, tunia namasang uva kahung din kit thei jeh ahin, Pakai Jesu Christa eihuhhingpau Pathen min thangvah in um hen lang. Phat masa lama ina seitah bang uvin, tunia aban sunjom u hitiuvin. Bema ti thupi manga iseinauva chun, Bema, Pathen Christa masanga mithengte ho jouse ahung kilahna ding thu ina sei uvin. Ipi jeh a kilah angai ham, atengle amun ding hoilai ham, chutengle koi ham, mithengte kipaman pe ding chu Christa ham, Pathen ham, ti jong isei uvin. Hiche chu van laijol lama um ding ahi jeh in, hiche mithengte kipaman hung kipeh ding phat chu kelngoi nou jinei masang, golvah masang hiding ahi ti isei uvin. Hichutia chunglama kelngoi nou golvah ana hung um ding tengle, leiset a hi hapta, Daniel hapta jona nunung pen hapta khat kum 7 chu hung kipan ding ahi, tin jong ina sei tauvin. Ahapta lampang chu ola isei ding uvin koi hitiuvin. Mithengte lahtoh hi jouva, Bema a laltouna masanga adin tengleu, tunia isei ding u hi lallukhuh kipaman asan ding u chu ipi ham ti isei diu toh kilhona. Phat masa lama isei u chu gavel vet leu hen thil khat, point khat. Hiche lai Bema a Pathen masanga, alou Christa masanga kipaman san theina dinga chun ipi ipi chu natoh pha lhing ham, a motive laitah apoimo in, akhoh in ti isei tauvin. Hiche motive pang louva, ahilouva motive kisuh louva, Pathen san thei dol hilouva, napha kitong taphot chu kipaman san ding hilouvin, Christa mitmu a tengle Pathen thu tena a kona, a motive Pathen ngailutna a kona thilpha kibol bou chu kipaman sang ding ahin. Hiche kipaman iga tinauva hin Bible chun lallukhuh jat chom chom eiseipeh uvin. Hiche lallukhuh ho chu tunia hi kipaman iseina a hi ihin sei ding ahin. Hiche lallukhuh isei masanga hin solchah Paul in ana sei kamcheng phat masa lama ina sei u chu, meipi lah palgal kaiya banga amaho vang huhhing chang ding ahi ti Corinth thotkhatna bung 3 chang 9 a kona chang 15 kikah ana sei lai hi gasei chen phot leu hen, chutengle aban ichal ding u ahi. Corinth thotkhatna bung 3 chang 9 na hin Pathen thu ga ngai u hitiuve. Keini Pathen tohkhompi kahi lhonin, nangho Pathen lou nahiuvin, Pathen insah tobang nahiuve. Pathen lou nahiuvin, Pathen insah tobang jong nahiuve, atin. Anoi isim suh kitna ahile, chang 11na a chun, abul phudohsa tailou chu abul dang koiman aphutdoh theipoi. Chuche abul kiphut chu Jesu Christa chu ahi. Chuche bul kiphut chunga chun kei hijongle, koi hijongle sana a sanom mansa hen, dangka a sanom sa hen, song mantama sanom mansa hen, bih a sanom mansa hen, pol a sanom mansa hen, song mantama sanom mansa hen, ati kit hi. Pathen in theng, Pathen insah nahiuve, ahilou Pathen louma nahiuvin. Tengle solchah Paul chun Pathen in chihna, lungset mana chihna le hetna eipeh dungjui cheh a, insa them banga ken nangho kasah nahiuve. Ahinla abul, a foundation kipatna chu koimachan akhel theipon. Hiche a foundation, abul songpi chu Pakai Jesu Christa ahi, ati hi. Hiche songpi chunga kona chun sana a sanom mansa hen, dangka a sanom mansa hen, chutengle song mantama sanom mansa hen, bih a sanom mansa hen, ten bupol ahilouva le changpol le pol a sanom mansa hen, atina alai ahi. Chuti jeh chun kipaman, hilanga lallukhuh igasan ding, igasei ding ahijeh a chun, hiche lallukhuh isan masanga, amit takip tahsan ten, meipi lah galgal kai banga, meigim nam pumpuma ti jeng u hitiuve. Hilama kipaman igasan ding dan u chu iseidoh got ahi. Amasapen a Pathen tohkhompi eitiuvin. Ahile, Philippi bung 2 chang 12, 13 lam i vetna ahile solchah Paul chun Philippi houbung mite henga chun, huhhinga na umna dingu boldoh un. Huhhinga na umna dingu boldoh un. Ajeh chu, alungdei lam bolna dinga lunggot le natohna dinga nalungsung uva natonga chu Pathen ahi. Alungdei lam tohna ding le ama lunggot lam toh theina dinga ilungsung uva na hung tong jeh a chu Pathen ahi jeh in, nahuhhingna dingu kitohdoh un, eiti ahi. Ahile, Ephesi bung 2 chang 8 i vet, bung 2 chang 8 i sim a ahile, lungset mana tahsan vanga huhhinga um nahi tauve, eiti uva. Hilai Philippi bung 2 chang 12, 13 i vet kit na le, huhhingna kitohdoh un ati kit in. Ahile huhhingna chu tohdoh tho ngai ham? Hilanga chu la thil thonpeh ahi ati kit in. Hilai kah hi Bible kikal thei banga het ahi vangin akikal pon. Ephesi langa i sim a, i sim nauva chun Pathen in bul ana phusa, asongpi a foundation ana umsah a kona nang le kei hiche huhhingna changa chu in kisah a chu solchah Paul sei banga hung kisadoh ahi tah jeh a chun, hiche a kona hung kipan a niseh a huhhingna changsa, huhhingna chang jing lai, ahung kila a chamkimna alhun masang seh a dinga huhhingna chang jingsa chu niseh a chonphatna le Pathen in ilungsunga na atoh dungjui tah thilpha bolna lama chu ihuhhingna ding na chu ikitohdoh ngai ahi ti lama solchah Paul in Philippi mite hi aga tilkhou ahi. Hia chun Pathen tohkhompi ihinau chu Pathen heng ilhun teng leu ama masanga kipaman lallukhuh isan theina dinguva, toh theina dinga lungthim le ngaitona eipeh uva, hiche eipena eipepa mama chu Pathen amatah ahi jeh a chu Pathen toh tongkhom a tahsanna insa, tahsanna insa Pakai songpi tahsanna bul hung kiphu a kona chu nang le kei kisadoh a, Pathen a dinga inthenga kisa ihinau chu ahi. Hia chun Korinth thot khatna bung 3 chang 16 isim suh a le, Pathen intheng nahiuva nasung uva Pathen lhagao achen chu nahet lou u ham, eitiu ahi. Hia chun insah thu in seiyin, abul kiphutdohsa Christa ahin, hiche chunga kona chu nang le kei tahsanna a kisadoh in, hiche isahna dinga, niseh a in isahna dinga chun Christa chu eitohkhompi ahi, tin solchah Paul chun abul ahin panin ahi. Abana Pathen insah tobang nahiuve, eitiuvin. Ephesi bung 2 chang 20 lang isim a le, chule Christa amatah in ningsong ahin, solchah ho le themgao ho songset chunga nangho kisadoh nahiuve. In kisa chengse chu amatoh kijop cheh ahin, houin theng hidinga Pakaiya khangtou cheh nahiuve. Amen. Hichun ikipatdohnau Pathen in ihilonau kiseichetna a chun Christa amatah chu in ningsong ahin. Hiche in ningsong ahina chu Matthew bung 16 chang 18 lang isim a ahile, nang Peter nahi, naja a kasei ahi. Hiche songpi chunga kahoubung kasahdoh ding. Hiteng le, mithi khokul kotpin aneh jou lou ding ahi ti Pakai Jesu Christan ama houbung tahsanna a tahsa hot, tahsanna a tahsan chate hung kiphudoh ding thu aseina ahi. Tunia ivet ding, chulaiya ivet ding chu, ibulphunau, hung kipatdohnau hi hoilai songset le hoilai foundation a kona kipan ahiu ham ti hi apoimo ahi. Bible chun Pathen insah nahiuve, hiche Pathen insah chu ipi ham? Ephesi bung 2 chang 20 lama chun, Pakai amatah in ningsong ahin, solchah ho le themgao ho songset chunga kisadoh nahiuve, eitiu ahi. Hitia chu Pakai a dinga intheng ihinau, Pakai a dinga tahsan a intheng ihinau chu amatah kijopmat cheh nahiuve, eiti jeh u chun. Tunia hiche laiya iga seidoh nom point chu Pakai toh kijopmat lou, ahivanga houbung lima leiset a um, Pakai foundation songa kon le solchah ho songset chunga kona kipandoh hilou tahsanna, Bible choi, vahchoi lasa, Jesu min lama tao, ahivanga a foundation hung kipatna solchah ho songset chunga kona hilou, themgao ho songset chunga hilou, a in ningsong Jesu Christa a kon hilou chu aum thei e, tina ahi. Chuti ahile chulai neokhat ga be kit leu hen. Pakai Jesu Christa amatah in ningsong ahin, solchah ho toh themgao ho songset chunga kisadoh nahiuve eiti uva ahile, nang le kei houbung ahilou le kouchom ti jong iga seiuvin, isopi ho pao a chun. Ahilou le kouhran ti jong asei jiuvin, kouchom ahinauva chun, achom ihilona pentah u chu Christa athina, akivuina, athokitna kipana thupha chu nang le kei kouchom ihitheina dinga chu Christan huhhingna na eina tohpeh nau thulhung eikipe chu ahi. Hiche thulhung tah chu Luke bung 24, chang 45, 46 lang sima ahile, danbu a le lekhabu ho a, tethemgao thu ho a, Christa thu ana kisun banga chun hung guilhung ding ahi. Gimgentheina tho intin, tengle thi intin, ni thum nin thoudoh kit intin, chutengle ama mina lungheiya chonset ngaidamna Jerusalem a kona kihil lhang ding ahi, ati chu. Pakai thu, Pathen thu, la thu, themgao ho songset thu chu hitan ahi. Hiche thu a kona hung kipan Pakai Jesu Christa leiset a hung thodoh a, ni 40 le jan 40 hung kilah jouva, ama vana kaltou a. Hiche vana akaltou a kona ni 10 sima, ani 10na a Pentecost ni a Lhagao hung lhun ni a chun, Pakaiyin Peter mangcha a, hiche songpi chunga kahoubung kaphuh ding ni, vankot heh chabi nangma kape e, leiya nahon chu vana kihong intin atia thu ana pe chu. Peter in hiche ni a chun ahin lhangsam pan tan, koi hile alungheiya chonset ngaidamna dingin nabonchauvin Pakai Jesu Christa min baptisma chang cheh un. Chutile Lhagao Theng kipeh hi nachan ding u ahi tin ahin lhangsam tan ahi. Hiche ni a chun mi 3000 in ana be tauvin, hia kon chun seijui ho chu hung pung cheh, hung pung cheh uvin. Hiche masang sese chu houbung kiti in um khalou ahin, Church Age iti uva isei u houbung iti, kouchom iti u hi Pentecost ni a kona hung kipan ahin. Hiche chu a in a, a building a lam asei poi ti ihesoh kei uvin, houbung iti tengle tahsan kiloikhom ahin. Hiche a tahsan kiloikhom ho foundation, atahsan nau hung kipatna chu Christa kithi thina, vuiya aumna, thokitna thu. Hiche kipan thupha chamkima kona hung pengdoh. Pentecost ni a lungheiya chonset ngaidamna dinga Pakai Jesu Christa min baptisma channa a kona hung kiphutdoh mi 3000 toh seijui ho ijat hamin ahung putdoh u chu, hiche kouchom houbung kiti chu Christa tahsa chu ahitan ahi. Hiche laitah chu solchah Paul in abul kiphutdohsa chu koimachan abul dang aphut thei poi. Hichu Christa chu in ningsong ahin, ama in ningsong chunga kona chun, themgao ho chengse toh solchah ho songset chunga nang le kei hi kisadoh ihi thu eihil u ahi. Chutile sopi, tunia nadinna chu ipi a ding nahi ham? Hoilai tahsanna a kona foundation kipana bulphu nahi ham? Mihem kichuhna a kona ham, ahilou le min aga simsang jeh a, theology athepna jeh a kona ham, ahilou le vision amuna a kona kiphutdoh nahi ham, ahilou, sorry, ahilou le prophecy manga kiphutdoh nahi ham, ahilou le chi le nam, jat le nam a kona, ideology a kona, sakhona hung peng a kona nang le kei chu kiphutdoh ihi ham? Ahilou le Christa a song in ning a kona le seijui ho songset a kona kiphutdoh ihi ham? Hiche chu ina kikhol masa pen ding apoimo tan ahi. Abana thupi nina chun, hitia bul hung kiphutdohsa ahitah jeh a chun, hiche bul phudohna a kona chun koimachan adang aphu thei talou jeh a chun, hia kona kisadoh in nahi tauva ahile, a in chunga chun anom nom an manchah ahin seita ahin. Sana a sanom in, ahilou dangka song mantam hiche ho cheng manga sanom chun sahen. Ahinla bi a sanom in sahen, pol a sanom in jong sahen atin, amanchah jong hi jat ni in ahin khen tan. Hichea poimo tah jeng nang le kei in bema a, hilanga ithupiu bema ahin. Hilang ilhun tengleu kipaman lallukhuh isan theina dinguva, hilanga abulphu chu ivet masa pen uva, abana hiche bulphuna chunga kona in tahsanna ihung sah tengleu manchah iman u hi chihthei ngaitai. Hiche manchah iman u chu ipi dinga chihthei ngai ham iti ahile, anoi lang ivet na ahile, natoh cheh chu aboncha hung kiphongdoh intin, meiya patep ma hung umsoh kei ding ahin. Hitia chu koi hijongle anatoh meiya kavam ho jouse chu amatah chu hakam ding ahinla, huhhingna vang chang intin ati. Hijongle meipi lah galkai a banga mi in vangsetpin hung kat ahen lang, athil le lo, atohdoh, sum le pai abonchan khatcha chu pohdoh ding nei talouvin, ama chu meikhu gim nam lutlut jeng a chun, in a kon chun kihuhdoh hamham tahen lang hile, a in chu kavamset jeng tahen lang hile, hitobang banga chu solchah Paul hin asei e. Hiche nikho hung lhun tengle huhhingna chu meipi lah galkai a banga chun anatoh sese kavam intin, ama vang chu lhaidoh hamham inte tina asei ahi. Chuti hi ahile, i insah tahsanna a, i foundation, Pathen lenggam natohna a, i natohna hi ipi mangcha a tahsan in isah ham ti chu i kikhol kit angai tan ahi. Sana, dangka, song mantam chu itobang in kajong le, hiche chu mang theilou ding, kavam theilou ding ahi ti iheuvin. Ahinla bih a toh pol a sa vang chun, meikhu gah jal chun, deuvin tin kalhapai jeng ding ahi tina ahi. Hiche laiya insah dan dinga manchah man ding thu hi neokhat detail a iga sei masang uvin, meipi lah galkai a banga huhhingna chang ding ahi ti lai kamcheng, Korinth khatna bung 3 chang 15 a asei hi. Mi tamtah in chulai ngaidan ni apensah uvin. Amasapen a ngaidan khat chu purgatory ti isopiu Roman Catholic hon achepiu hi. Mi koitobang leiset a thi jongle, chonset puma thi, itobang chonset neiyin thi jeng jongle, purgatory ti lhagao ngakholna mun a chun, hiche meipi hin, meipi manga hin, mihem achonsetna jouse chu kavam soh kei intin, kathengsah intin, ama vang chu sochatna chang teitei ding ahi, atiu ahi. Koimacha meidil che dinga um theilou tina ahi. Hiche chu ke purgatory atiuvin. Ahinla hiche purgatory hi Bible a akimu pon, Bible kihilna khel lama mihem in ama ngaidan asem ahi ti iga seidoh nom uvin. Anina, huhhingna chang ding ahi tia asei jeh ahin, mi tamtah chun itobang in hing jongleng, itobang in um jongleng, huhhingna kachan ta ahile, ka hinkho chu itobang in lhamang ing katin, tahsanna pailhah ding khop in um jeng jongleng, kinungtol jongleng, chonphatna dan chu keiman hol hih jongleng, huhhingna kachan ta jeh chun amang thei tapou je, ti pansatna ahin, chulai hi amangcha jiuvin ahi. Ahinla, video masa lama isei tah bang uvin, Christa ahunga chamkimna, tahsa kilhatna itiu. Tahsa lhatna Rom bung 8 na asei. Tahsante ichamkimna dingu chu Christa tahsa vo banga ikikhel masang seva achamkim lou jeh a chun, chamkimna lhung theilou khopma leiset a tahsanna a pullha ding aum thu hi Bible a imu jiuvin. Hiche lai thu hi thulhinglou apansatnau hi kingahna thei ahipoi ti iga seidoh nom u ahin. Ole tun, insah dan thu a, insahna manchah iga ti ahile, tuni a hin houbunga ipi hina nanei ham kahepon, tengle tahsan natohna a hin ipi pen natonga napan ham, keiman kahin he jou jai pon. Ahinla, ipin thah a, Christa isan a, chonset ngaidam ihung chan a, tahsanna a foundation Christa ihung din a, solchah ho le themgao ho songsetna hung kipat kalse chu, niseh a inatoh phat ho jouse hi, Pakaiyin asan thei le asan theilou ding dol chu, nang le ken itohna motive a hung kingam ahitan. Hiche a chu imanchah mana jong hung kichih thei ngai kit ahitan ahi. Loupina dei jeh a ham, ahilouva le isopi khat ham chu thangthip man jeh ham, asanga lal ding dei jeh ham, choi-atna ding dei jeh ham, ahilouva le sum le pai ngaichatna dei jeh ham, ahilouva le miten eipachat ding maimai khut abeh uva eina lamto diu, houhil eiti uva eiseiphatna dingu, ngaichat jeh a bol ahi ham? Ipi manchah pentah manga nang chun tahsanna natoh chu napat ham? Hiche chu meiya patepma um ding ahi. Sana song mantam ti ho alut dan iheuvin, chutengle meiyin akah a kah avam theilou ahi dan iheuvin. Tunia inatohna a hin tahsanna a ga song mantam banga, meiyin ahin patep tengle akah avam louna dinga natoh lhou tah jeng tong thei dinga chun Christa a ngailutna a kiphuma, tengle ngailutna tahtah a sopi ho phatchomna ding ve a, tahsanna a akhantouna ding u ve a, leiset phatchomna ding le leiset a choihoina ding le ahilouva ahile, itham kithang-atna jat chom chom ding ho ajeh a mang louva, Christa ngailutna tahtah jenga thilpha bolpa chu, hiche natohpa chu sana song mantam banga gasoh ding, chutengle meiyin akah jongle akah avam maimai theilou ding tina ahi. Tengle bih a pola sa ho chun, itia le bih a pola mei ga nama ahile kavam jeng thei. Hitobanga leiset thila kingama, hausat ding dei jeh ham, minthan ding dei jeh ham, ahilouva le houbunga natong hijeh, ahivanga chu leiset a mihem mitmu a lamkai hina deichatna jeh a houbunga hina gakituh ham? Atohna lama ngailutna le kipehna tahtah, sana song mantam banga manchah lhing mang hilou, bi maimai toh ahilouva le manchah neocha cha mang jeng thei ho manga, hitia min Pathen na atoh ahile, ahilouleh tahsanna na atoh ahile, hiche chu mang kit thei ahi. Hichun leiset a chun itobangin tonggim jongle, thakonna a amasapen in pang jongle, vahchoi la kisah, la pol kisahna opha penpen in pang henlang, pulpit chumging ho lah chun chumging penpen in pang henlang, ahilouleh soma khat chu ape tam pen henlang, tholom bom a lhah tam pen jeng jongle, gamchotna amasapen in agari, abike, atruck inang, abus inang, anei agou sum seng jeng jongle, Solchah Paul in Corinth mite henga ngailutna apan louva ahile, panna bei ahi, ati khu. Chuti jeh chun, hilama Christa kiphudetna tahna, ngailutna a natong ahilouva le, tiho jouse a chu time pass maimai a, leiset um sunga chun loupi bangin lang jongle, Christa hung kilah ni tengle, anatoh chengse chu patepma hung um tengle chun, bi le pol banga chu kavam maimai ding, kipaman bema a chu, laltouna a chu san ding aneilou ding tina ahi. Loi le pai u le naote ho, hilai sei ding tamtah um jongle ithupi uva, next abana galut taleu hen. Lallukhuh. Itup pen u chu lallukhuh ahin. Tua iga sei ho jouse iga seina jeh jong chu, imasanga um lallukhuh san theina dinga ikichuh nau ahin. Ahile lallukhuh chu ipi ham? Ihet tah bang uvin, Corinth thot khatna bung 9 chang 25, 26 ivetna ahile, Solchah Paul chun golsetna chu mi jouse a kilhai jiuvin, ahinla mi khat in bou kipaman chu asang jiuvin. Amaho chu kemmang thei lallukhuh lona a lhai ahiuvin, eiho vang kemmang theilou lallukhuh lo a lhai ihi jo uve ati. Hichun aman aga sei hi iga vetna ahile, leiset a tulai in jong lallukhuh aphat laiya Rome, ahilouva le amaho Greek ho lalna gama achennauva chun, hiche Olympic titi ho tekahna in jong gamang taleu hen, golseh kilhai tetna a, pachanna chang ho, vahchoina le choi-atna dinga chun olive na ho hi athil jiuvin, olive na ho hi pachang ho chunga chun aluva chun akhuhpeh jiuvin. Hiche chu aga khuhpeh sung u lele toh, tengle mihem masanga le gam masanga, vaipo masanga, alolhinnau, apachannau, achoihoina laitah u chu aloupinau ahi jengin. Hiche a lallukhuh chun hoina himhim aneipon. Thingna maimai bou ahin. Aga khuh uva pungkah khat ni jou tengle chul pai jia, gop lha pai jeng ji ahin. Hiche chu aseina hile kilom tah ahin. Ahinla eihon ilo dingu lallukhuh vang hi kemmang theilou, chul theilou ahi, tin eihilchen uvin. Hichun lallukhuh ho chu tuhin aban aban chan, Bible a um lallukhuh chinga ho chu gave tou taleu hen. Lallukhuh masapen, jona lallukhuh. Corinth thot khatna bung 9 chang 25, 26 iga sei tah vang chu, gavel Vetkit leu hen. Golseh a tun mi jouse alhai jiuvin, akilhai tel jiuvin, lallukhuh sanna dingin. Hiche lallukhuh chu jona lallukhuh. Ahilouleh hatna, kipaman lallukhuh chu ahin. Hiche alhai dinga chun ibonchauva hin ilhai soh kei uvin. Ahinla solchah Paul asei hilaiya ihet ding khat u chu, dan dungjui tah a lhai angaiyin. Idei dei dan a lhai thei hilou, tina ahi. Chuti ahi a ahileh, hiche jona lallukhuh kiti hi mi jousen asang thei in, ahinla ilhai ding dan chu aumtan. Pakai Jesu Christan eihou dan u jong hi mihem dan manga, mihem chondan manga eihou jeh u hin, eihou u hi mo ahi, ati hi. Hia tunia Christa lenggam na itohna, Pathen ihouna ho hi, mihem ngaidan toh, mihem kichuhna, ahilouleh pol ho bol dan, ihoubunga, doctrine kijih dan, creed kijih dan bangmaiya kingama ibol a, Bible a umlou ibol kha ahileh vang chu, jona lallukhuh chu san thei hilou ding ahi. Ajeh chu, mi takip lhai ding ahin, lhai ding dan vang aume, alhai ding dan rules and regulation um ahi. Hiche chu Bible dungjui chetna lhai ngai tina ahi. Hiche a lhai hat penpen pa le pachatna chang ding pa chun, ama chun jona lallukhuh hi asan ding ahi, atina ahi. Hiche dinga chun katahsa hi kichum kichum a kathu a nunsah ji kahi. Ajou keima tah jong hi lah louvin um khang kate ti solchah Paul in ana sei chu. Hia chun chup chup ma tahsa hi. Keima ngaidan, keima deidan ahilouva le, ka mihem ho ngaidan, ka pol ho ngaidan ti lang jenga mihem che ding hilouvin, Bible ngaidan, Pathen deidan lam joh a hi. Eima kichup kichup ma. Hitia hi Pathen dan thu dungjuia hi kichup fel a lhai ding chu. Hiche chu jona lallukhuh sanna ahi. Anina dingin, chonphatna lallukhuh. Chonphatna lallukhuh, Timothy thot nina bung 4 chang 8 ivet na le, solchah Paul in mama in ana seiyin, Christa hung kitna dinga athengtah jenga, tahsan umtah a, tengle leiset mihem kineppi ding neilou ho banga hing louva, Christa hung ding thokitna ding, tahsa chamkima ama vova ikikhelna ding niu ngah jing puma kinepna in asuhhat jing tahsan hinkho manga, Christa hung kilah ding ngaina jing le ana ngah jinga um ho henga chun Pakaiyin hiche chonphatna lallukhuh hi apeh ding ahi. Chonphatna lallukhuh toh jona lallukhuh ajat chomna chu, alamdangna chu, tia le, jona lallukhuh a chu ha lhai lhai a, eima kichup kichup ma jona channa ahin. Ahinla, chonphatna lallukhuh vang chu aha lhai theilou jong pang thei, aha lhai pa jong pang ding. Ol ol a che pa jong pang ding. Natong them pen pa jong pang ding. Atong them lou pen pa jong pang ding. Bonchauva pang ding. Hichea chu hat hat lou um talou. Lhai hat le lhai hat louvin umje neilou ding. Hiche chonphatna lallukhuh chu ngah hat tah jenga, lungdei hat tah jenga, Christa hung kilah kit ding ahi, tia ahung kilah ding ni ngah a theng tah jenga, leiset boh be, boh nen lah a kona ama le ama kithenso a, leiset a, gimna le hahsatna tamtah lah a kona, lhepna ho lah a kona, theng tah jenga Christa hung ding ngah ho henga bou chu chonphatna lallukhuh hi Pakaiyin apeh ding ahi ti thu iga muvin ahi. Athumna in kipana lallukhuh. Hiche kipana lallukhuh hi Thessalonica thotkhatna bung 2 chang 19, 20 isim a ahile, solchah Paul in, nangho hi kaloupinau le kakipanau lallukhuh chu nahiuve, tin Thessalonica mite chu ana seipeh in. Ipi ham iti a le, lhagao mang ding ho hol, ahilou le lhagao mang ding ho gahuhdoh. Hiche natong ho, missionary ham, evangelist ham, ahilou le evangelist missionary chu houbunga ikikounau ahin. Hiche a kikouna a pang jong hideh lou, ahivang agu a thil pehpeh a, ahilou le sum le pai a, nei le gou mangcha a, Pathen lenggam a dinga lhagao mang ding ho dinga thil pehpeh a kipe ho. Hiche napeh ding naneilou ho jong an ngol natauva, ahilou le houin sunga che a taona manga, lhagao mang ding ho, ahilou le lhagao mang ding man dinga che ho dinga, nasatah jenga taona a Pathen bon ho chu Hiti ho dinga lhagao mang ding huhhing achan nau, hiche lhagao huhhingna ho kipaman chu Pakai in apeh ding ahi. Hi solchah Paul in, nangho sochatna a na um uva Christa huhhingna nachan u chu keiho dinga kipaman, ahilou a loupina lallukhuh chu ahi, ati ahi. Hia chun tunia nang le kei jongin kipaman lallukhuh isan theina dinga chu lhagao mang ding, thutah helou ho henga thutah alhun theina dinga taona ham, an ngolna ham, thilpeh, sum le pai ham, ahilouva le eima tah evangelist missionary a kipehna gama kona, itohna hoa kona chu hiche kipana lallukhuh hi isan thei ahi, ti iga mudoh uvin ahi. Alina in loupina lallukhuh. Peter chu houbung upa ahin, Peter thokhatna bung 5, chang 1na kon chang 4 ho isim suh ahile, upa ho natoh ding dan. Tengle Pathen kelngoi ho ngailu dingin upa ho chu atilkhouvin. Hiche upa ho jeng tilouva jong, upa ho natohna kithopi a, chutengle kelngoipu ho kithopi a, houbung natohna, ahilou le Pathen kelngoi ho vekol a, chom a, tengle khantousah a, hil a, tengle lamjang a pui a, hiti dinga Pathen mite dinga anun pumpi kipeh a, Pathen kelngoi ching ho, upa henlang, pastor henlang, hou natong ho dinga loupina lallukhuh hi Pakaiyin akoi asem ahi. Hichun Peter chun hiche loupina Pakai hung kilah tengle chun aman hiche loupina lallukhuh chu nakhuhpeh dingu ahi, atin houbung upa ho chu ana tilkhouvin ahi. Angana dingin hinna lallukhuh, Jacob bung 1 chang 12 ivetna ahile, Jesu mina thohgim a, lhepna thoh hamham a, chutengle gimgentheina thoh hamham a, chutengle Pakai Jesu Christa mina mi seisetna ho, Pakai Jesu Christa mina jachat le jumthoh ho, Pakai Jesu Christa mina put jeh a natoh ding mu joulou, ahilouva le loi le pai mu joulou khop a lengvaina thoh ho, ahilou le neh le chah holna jenga jong Pakai Jesu Christa min jeh a tahsan lou ho henlang Bible choi ho lah hijeng jongle gimgenthei thoh ho, hiti ho jouse Jesu min jal a thohna ho chu Pakai Jesun kamin jeh a min nahot tengule kipa uvin, ati khu. Ajeh chu, nang nahot u hilouvin, kei min, keima min ahot jeh u ahi, ati hi. Hia tunia nang le kei i society lah a vetna ahile, Pakai Jesu Christa tahsan tho, ahivanga Pakai Jesu Christa mina thusei ngainom lou hi i um sausau tauvin. Pakai Jesu katahsan e ti, ahivang Pakai Jesu Christa mina baptisma thusei, Pakai Jesu mina lungheina thusei, Pakai Jesu Christa mina sei ho, Jesu min lele tia ngainom lou hi tamtah i um tau chu. Ahivanga chu Bible choi kibang tho. Hichun tu iga seilo nom pen tah chu, Jesu Christa mina persecution, suhgentheina, tribulation, henlang ipi jongle gentheina thoh ho jouse henga chun Pakai hung kilah tengle hinna lallukhuh chu apeh ding ahi. Lallukhuh nga ho chu iga sei tauvin. Ahile hiche lallukhuh nga ho chu mang kit thei ding ham, mansah thei ham? Bible a kon gave leu hen. Iboldohsa chengseu chu mansah louhela na um uva, tohphat man nasan bukimna dingun kive phauvin, tin John 2na chang 8na chun ngailut jong chu eina hil uvin ahi. Itohdohsau, lallukhuh mu dinga umsa, tohphat man umsa ho chu aphatcha isan theina dinguva, chutengle imansah lou hamhamna dinguva chun kiveng phaute, kive phaute, ati hi. Hitobanga kive pha dinga eisei u hi ahile, langkhat langa kive phalou ho dinga chun mansah thei ahi tina ahi. Ipi dinga mansah thei ham? Solchah Paul in asei tah chu, anatoh chengse patep a um intin, meipi palgal kaiya banga um ding. Chutia anatoh chengse chu kah avam ahile, ati chu. Amatah vang chu meipi lah galkaiya banga huhhingna chang intin, anatoh vang chu abona kavam ding, tina ahi. Hia chu natohna jeh a lallukhuh kipaman isan ding umsa hi ikiven phat louva ahile, hiti ho jouse hi ichan lou thei ahi, ti chu hilai Bible chang a kon hin kicheh tah in imu uvin. Chuban a Pakai Jesu Christa amatah thina jouva, vana loupi tah jenga atou nungsangin, Thuphon bung 3 chang 11 na, Philadelphia houbung ho henga chun hiti hin ana seiyin, hung vah jet ding kahi, na lallukhuh chu koiman nalah peh louna dingin, naneisun chu tuhdet jingin. Na lallukhuh chu koiman nalah peh louna dingin tuhdet jingin, tile lahpeh thei ahi tina ahi. Hia chun lallukhuh isan ding a motive video masa lama kona ina seitan, a motive apoimo in, inatohna ajeh lona pentah apoimo in. Chubana tunia iga sei chengse a konin, itohna dinga chun abulphu dih angaijin, a foundation adih angaijin. Hiche foundation dih a kona chun kipana, Christa themgao ho toh, seisolchah ho, songset chunga chu in kisa a. Hiche in kisa a, nang le kei a, na phatoh theina eipanpi chu Pathen Lhagao Pathen ahin. Amatah, hiche manga chu Pathen na itoh a, itohna hin kipaman sang thei ding dol tah jenga, lallukhuh sang thei ding dol jeh a, dinga itoh ding hi apoimo in. Inatohna chengse chu aman louna dingin le, lallukhuh san dinga umsa chu min eilah peh louna dinga chun kiveng phatah jenga Jesun eina kham bang uvin, Thuphon bung 3 chang 11 na, tuhdetna ipan jing diu hi Bible in eidei uvin. Hia chu mangsah louva, ahung tengle Christa bema masanga chu laltouna a chu kipaman lallukhuh isan thei ngeina ding uvin, tunia iga kichuh nau, iga sei ho chu Pathen in ichan cheh din phatthei eiboh peh tauhen lang, nana ngaina le vet jeh in kipa thu kaseiyin, Pathen in phatthei naboh hen lang, phat kit a ikimu kit tengleu, kelngoi nou jineina golvah thu isei ding u ahin. Hiche masangse a dinga chun damsel a um cheh in, Pakai phattheibohna chang pumin nabonchauvin chibai kahin boh uvin ahi.